Gooden Morjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Hebräa 11, Varsch 6. Oba onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Wäa no Gott komen well, mott jleewen, daut hee es, un daut hee dee beloont, dee am iernstlich sieekjen. Daut Christenläwen es een Gloowensläwen. De Gloowen woat derch Schwierichkjeiten un Vesieekjungen jeprüft. Wiels Jesus dän Fiejenboom fluchen deed, stald hee dän Gloowen von de Jinja opp de Proow. Jesus bejrint siene Haundlunk en Varsch 14 gaunz kloa. Doa wia kjeene Frucht aun dän Fiejenboom to seenen. Un doa heet daut, un siene Jinja hieeden daut. Nich daut see daut jleewden. Woo leicht es daut fa ons to hieren, onen to jleewen? Wiels Petrus dän Fiejenboom sach un stunt reagieren deed, wia Jesus siene Auntwuat: Hab Gloowen aun Gott. Wudd Jesus vondoag daut selwje to ons sajen? Jeft daut en ons Läwen veschiedne Twiewels, Angst un Schult, dee onsen Gloowen wellen wajchstälen? Hab wie Boaj von Twiewels en onse perseenliche Beziehungen, em Kjoakjenläwen ooda en onse Ehe? Gott, dee kaun dise Boaj fa ons wajchnämen. Oba woo foaken proow wie selfst ut onse ieejne Krauft dise to Sied to schuwen? Jesus säd: Hab Gloowen aun Gott. Hee säd nich: Hab Gloowen aun junt selfst ooda aun Dinja, Omstend, aundre Menschen, Jelt, Berühmtheit ooda aun goode Woakjen. Dän Plauz, dän bloos Gott fellen kaun, woaren tietelje Dinja nich fellen fa ons. Woo sto wie en dän Gloowen, waut Gott von ons velangen deit? Gottes Säajen un hab wada een jesäajenden